Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakambarakatan o Allah angkaini a galbk tano. Tanto ini a mala i kipantag. Go tanto a aya mala a simba a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya aya bo a pikiran iyo ron, na sa ramakaniat kano na giyangkaini a di tano katimotimo, insha Allah subhanahu wa ta'ala, pangnin ta a pakambarakatan o Allah, mabaloy a poonan, giyoto dn i mitataros a di tano kapakaplimod-limod apiya makaisa sii ko oman sa olan. Apiya bo a pikiran iyo ron na giyangkaini a manga balas a insha Allah subhanahu wa ta'ala na imbgay rktano o Allah. Paganay ron na giyangkoto a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith a tig iyan, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Pito-pito ka klasi ko manga taw angkoto a pkhasirongan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sironsirongan sa alongan a maori, sironsirongan oto a pagadnn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd a kiyaaloy niyan na giyoto so along o Arsh. Pito-pito ka klasi ko manga taw a pkhasirongan roo o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyoto so masa a mitataralo so kayaw o alongan, ka adn a khatoon ka a manga taw a dii iran maplangoy so ating iran. Na giyangkaini a pito ka klasi ko manga taw na khatabiya siran sa angkoto a mayaw ka pkhasirongan siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd sa angkoto a pito so rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi waftaraqa alayhi. Dowa kataw a mama a sii siran miyakakilalai sa soasoat ko Allah, na ron siran pn miyakamblag. Na so di kapakamblag, a kna ba marata a kapakamblag na dowa-dowa. So di kapakapagawata sa darpa, ikadowa na so di kapakamblag mokit sa kapatay. So pman so kapakamblag a marata na giyoto so katolaka, kapridoay, na go pn giyoto i maolaola na sii kano miyakamblag sii ko rarangit o Allah, na da kano mapd sa angkoto a manga taw a pkhasirongan o Allah sa alongan a maori. Na sktano na, alhamdulillah, sii tano miyapd ko manga taw a ino tano miyakakikilalai ka sabap sa soasoat ko Allah. Aya sabap a kiyapakakikilalai tano manga pagariya na babaya tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pangnin tano ko Allah na tawfiqan tano niyan sa di tano dn makamblablag inonta na sii ko kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pd anan a hadaf sa di tano a ikaplimolimod a pphakabagrn tano angkanan a di tano kapphagariya. Na go so di tano di kanggiginawai sa soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd on pn na giyangkoto a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a balas angkoto a manga taw a minggiginawai sa soasoat ko Allah, mipphagariya sa babaya ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Adn tig iyan a manga taw a sii sa alongan a maori, sii ko kapangokom o Allah subhanahu wa ta'ala, na adn a manga taw roo a ikhasigi siran o manga nabi ago so manga shahid. Ba adn a onaan sa pangkatan o manga nabi? Ba adn a manga taw a onaan sa pangkatan o manga nabi ago so manga rasul ago so manga shahid? Da. Na adn a manga taw sa alongan a maori a ikasigi siran, kainggit kiran so manga nabi ago so manga shuhada. Antaa siran? Siran so manga taw a minggiginawai sa soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Siran so manga taw a mipapagariya sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kiyapakakikilalai iran, aya sabap a kiyapakanggiginawai iran, na so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nga man oto. Makaoma siran a tig o Nabi sa alongan a maori, sii ko onaan pn o da iran kapakasorga, ka sii siran sa angkoto a darpa a pngokoman o Allah subhanahu wa ta'ala, na iporo siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa angkoto a manga palaw a pantas a palaya dn bolawan, palaya dn sindaw. Lahum manabir min nur. Mipoporo a darpa a angkoto a pkikadnan kiran o Allah subhanahu wa ta'ala a sindaw, lomiliwanag a angkoto a darpa. A siran bo i taw ron. Anan a oto sa kapkhababayai kiran o Allah subhanahu wa ta'ala, salakaw pn sa angkoto a kapakasisirong iran. Na masasandng siran o langowan a madakl a taw, pd on so manga nabi ago so manga shahid. A pd anan a initafsir o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko kiyaaloy o manga awliya o Allah sii sa Qur'an. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Na siran a angkanan a manga taw a minggiginawai sa soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya di ron salakaw na giyangkaini a kapkhatimotimo tano sa manga walay o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya di tano ron di rogodn na so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tanto a mala i balas. Miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan, "Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah." Da dn a pagtaw a mitimotimo, a sii siran mitimotimo ko manga walay o Allah. Sii ko walay o Allah, lagid angkaini a masjid. Yatluna kitaballah, a aya iniplimolimo iran na pmbatiyaan iran so kitab o Allah. Lagid angkaini a, insha Allah subhanahu wa ta'ala, pnggalbkn tano, pangnin ta a pakambarakat niyan rktano. Aya bo a initimotimo iran na pmbatiyaan iran so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, wa yatadarasunahu fima bainahum. Ago di iran di ndirogodn, di iran di ipangadian sii ko pamagltan iran, di siran di ipapangndaway. Aya nga man oto. Illa nazalat alaihimus sakinah. Inonta bo a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pakitoronan siran o Allah sa sakinah, katetakna. Wa ghashiyatuhumur rahmah, go mikolob kiran so limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haffathumul malaikah, go plibtn siran o manga malaikat. Plibtn siran o manga malaikat. Wa dhakarahumullahu fi man indah, go ipagandisan siran o Allah ko manga malaikat sa langit. Pikiran iyo man anan. Apiya giyanan bo i pkhakowa tano ron, oman sa olan. Na pphakitoronan tano o Allah sa kalilintad. Pphakitoronan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa limo gagaw niyan. Ago plibtn tano o manga malaikat. Na salakaw roo pn na ipphagandisan tano o Allah, ipinagmamalaki tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa manga anghel sa langit, sii ko manga malaikat sa langit. Giyangkanan a manga malaikat a plibtn iran so ndalagid a kalilimod, na giyanan so miyapanotol o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyaaloy i Bukhari ago si Muslim, maana a miyakabgbg a hadith, muttafaqun alaihi. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a matamataan a aden a malaikat a aya bo a galebek iran sa angkaini a lopa na di iran di ipelolobaan so majalis adh-dhikr. Majalis adh-dhikr, manga kalilimod a di iron itademtademan so Allah. Kena ba kalilimod a kapag-live, kena ba kalilimod a manga party. Kalilimod a tademtadem ko Allah. Lagid angkaini a galebek tano. Kalilimod a aya di iron di indirogoden, aya di iron di ipagistoryaan na so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay ka miyatoon iran na oman i isa na peteloan iyan so ped iyan, na pelibeten iran angkoto a kalilimod. Sa maana niyan na apiya niyo di maiilay angkaini a manga malaikat, na insha Allah subhanahu wa ta'ala na sesay siran. Pelibeten iran sa taman sa aya kadakel iyan a malaikat na pekiraot sa langit, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, angkoto a di iran di kapakanggontogontor. Sa kalilibeta iran sii sa angkoto a kalilimod a di iron di itademtademan so Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha insarafu, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay ka mimbelabelag angkoto a manga taw, ka miyapasad so kalilimod, oman i isa na mbaling sii ko walay niyan, na kesoy sa langit so manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya na kena ba ini kwentong barbero, ka rawahul Bukhari wa Muslim. Da a lawan iyan a mabeger a hadith. Ka piyagayonan i Bukhari ago si Muslim. Amay a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka mimbelabelag angkoto a manga oripen o Allah, ka miyaling oman i isa sii ko walay niyan, na kesoy sa langit angkoto a manga malaikat, na pagiseen siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Pagiseen siran o Allah subhanahu wa ta'ala, a so Allah na sekaniyan i lebi a matao ko miyaolaola. Na tig o Nabi, tig o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga malaikat a, antonaa i totol iyo? Anda kano poon? Na tig iran a poon kami sa angkoto a manga oripen ka a milimolimod siran sa aya bo a sabap a kiyapelimod-limod iran na tademtadem reka. Di ka iran di isoti-sotin, di ka iran di iselaselaan. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala a antonaa i pepamangnin iran? Tig o manga malaikat a pepamangnin iran so sorga. Tig o Allah, ba iran miyailay so sorga? Tig o manga malaikat a da. Na tig o Allah a aya pan dapat i o miyailay iran. Na tig o Allah a ba aden a pepangnin iran a makalidas siran on? Na tig o manga malaikat a oway. Tig o Allah a antonaa i pelindongan iran? Tig o manga malaikat a so naraka. Tig o Allah a ba iran miyailay so naraka? Tig o manga malaikat a da. Tig o Allah a aya pan dapat i o miyailay iran. Ba nda managompot angkoto a kalek iran ko naraka. Tig o manga malaikat a ya Allah, na pepamangni siran reka pen sa rila. Na tig o Allah a saksiin iyo a rinilaan ko siran. Ago inibegay aken kiran so pepamangnin iran, ago piyakalindong aken siran ko pelindongan iran. Allahu Akbar. Antonaa i lawan anan a balas? So ped a manga taw na kena ba iran aya saselaa a lagid aya a kalilimod. Kagiya di iran sasaboten so kipantag iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Allah sii ko manga malaikat a saksiin iyo a inibegay aken kiran so sorga, ago piyakalidas aken siran ko naraka, ago rinilaan aken siran. Sii ko riwaya i Bukhari rahimahullah na go pekagiraw kon so manga malaikat a, ya Allah, na aden a sakataw roo a mama a matag di imaninimaan, kena ba makaiikhlas sii ko niyat iyan. Aden a tig iyan a ped iran a sakataw a mama a di makaiikhlas. Kena ba ino roo moontod ka di itademtadem ko Allah. Kena ba ino roo moontod ka magiikhlas angkoto a galebek, ka matag di imaninimaan. O di na matag roo oto miyalabok ka aden a kinanglan iyan. Aden a kailangan iyan a ped. Tig o Allah a qad ghafartu lahu. Tig o Allah a rinilaan akn pn. Allahu Akbar. Tig o manga malaikat, pmasa so manga malaikat. Tig o manga malaikat, ya Allah, kna ba iran pd matag roo. Kna ba matag kiran somimbor. Tig o Allah a, humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Ikadowa a kiyaaloy niyan sii ko riwayat i Bukhari na tig iyan a, humul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum. Isa-isa siran na tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkanan a pagtaw na di akn kharaw, tig o Allah, o ba makadampanas so inipagontod iran. Lagid man oto. Kna ba sii bo tataman sa inikalimo siran o Allah, rinilaan siran o Allah, ka taman ko di iran di mipagontodan a pkhirak siran a prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid dn mambo di mlimolimod a manga taw a aya di iran di plimolimodan na so kadosaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Basta montod ka kiran na apiya ka barasimba na pd ka iran dn. Tig o Allah a, innakum idhan mithluhum. Ito i sabap a inisapar o agama tano o ba tano psimbor ko manga baradosa, manga ahlul bid'ah. Ka so rarangit kiran o Allah na ka kitomparak rktano, kinaks tano ron. Na lagid mambo oto so manga taw a barasimba ko Allah subhanahu wa ta'ala, basta a sii ka kiran pagobay na kirampat ka ko barakat, limo, gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala a ipmbgay niyan kiran. Moripori a hadith a pagaloyn akn sii a kalbihan angkaini a di tano di kaplimolimod. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, pangnin ta ba dn i mitataros. Oman sa olan, makaisa. Na giya ini di tano kambibisitai. Di tano kaya, di tano katawan so walay i Dok Hisham, di tano kasongowan, di tano katawan so walay i chairman, di tano ron pakasong, di tano katawan so walay i Abu Faris, Abu Aqil, di tano ron pakaoma. Na at least, na oman sa olan na di tano sii makatotona, di tano makakakadali ay. Giya ini di tano di kambibisitai. Pkikait tano so pagari tano antonaa i masosowa iyan. Na miyakalala pn a ibalas. Sahih a hadith a miyapanotol o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyaolaola sii ko miyangaona a timpo. A adn kon a mama a somiyong sii sa angkoto a darpa. A aya bo a inisong iyan on na pmisitaan iyan ka inikadali iyan. Angkoto a ginawai niyan a mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na siyogoan o Allah sa malaikat sii ko lalan. Na misiling sa taw a angkoto a malaikat na siyombak iyan sii ko lalan a angkoto a mama. Tig iyan a anda ka song? Tig iyan a pmisitaan ko a pagari akn sa angkanan a darpa. Miyatida kami makapagilaya. Tig o malaikat a, tig angkoto a malaikat a sasaling sa manosiya, ba adn a saskatan ka on a mompaat, tig o manga loks. Ba adn a saskatan ka on a ibarat na otang, adn a otang iyan rka na songowan ka, kapnakatan ka on, odi na giraw man aya. Odi na adn a makikinanglan ka on na pangni ka on sa tabang. Tig iyan di. La. Ghaira annani ahbabtuhu fillah. Aya bo, tig iyan, a isong akn on na ahbabtuhu fillah. Pkhababayaan akn anan a ginawai ko a soasoat ko Allah i pkhababayaan akn on. Na tig o manosiya, tig o malaikat a sasaling sa manosiya, a tig iyan a, fa inni Rasulullah, sosogoon ako, aya tig iyan, o Allah a pkitokawan ko rka a kiyababayaan ka o Allah sa lagid o kapkhababayai ngka sa angkanan a pagari ngka. Sii ko kapsong iyo sii, da a kailay niyo san a malaikat a salam rkano san. Kagiya kna ba langon a taw na di ipayagan o manga malaikat. Wana ogaid na so balas o lagid anan a galbk na khakowa tano dn, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya di rktano pphayag so malaikat, na pd dn oto sa di iran di imatero a pkireport iran ko Allah a si fulan, si Sheikh Farhan a somiyong roo ka inikadali iyan si Abu Faris. Apiya giya bo a kailayan iyan on na miyakowa ngka dn so babaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antaa i taw a miyasoat on so Allah o ba miyakadampanas sa doniya na labaw ron sa alongan a maori. Bali o makowa tano anan, Allahu Akbar, apiya giyanan bo i pkhasokat tano sii ko nda lagid aya darpa na omanan ka on pn. A giyangkaini a di tano kaplimolimod na kna ba matag kaplimolimod a di ka khakadali ay ka di tano ipapangndao ay so agama o Allah subhanahu wa ta'ala a miyabatiya tano dn angkoto a pd sa manga balas iyan a inipasad o Allah a di siran pkanaraka, inipasad o Allah a pkasorga siran, ago inipasad o Allah a rinilaan iyan siran. Allahu Akbar. Na omanan ka on angkoto a, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sadn sa taw a mokit sa angkoto a lalan, somiyong saya ibarat sa aya bo inisong iyan saya na ptontot sa ilmo, na plbodn on o Allah so lalan sa sorga. Ba adn a lawan a kalbod o lalan sa sorga a giya bo a kiyaontod ka saya, na pitharo o Allah ko manga malaikat a saksi niyo a si fulan na piyapakasorgaan akn. Da a lawan oto a malbod a kasorga. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pira gawii na aya manga tagpda tano igira na aya manga tagpda tano na manga taw a baradosa. Khapakay a pkhatarsikan tano sii ko manga galbk iran a marata na nakona. Bgbgran tano aya, pkhasnggay tano sa oras tano, aya tano dii mitagpda na so manga taw a lagid tano a dii soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giya pn angkoto a hadith a miyakadakl a tig akn a giya pkaoriyan ko ron oto, ogaid na kagiya ba ko dn pkatoos angkai a manga hadith. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'." Sadn sa taw a lomiyo sa aya iniliyo niyan sa walay na ptontot sa ilmo, lagid angkai a psoon tano, fahuwa fi sabilillah, na matatago skaniyan sa lalan ko Allah, hatta yarji', taman sa di maling. Taman sa di mbalingan sa walay niyan. Na lagid bo di makiprang sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sabap a pitharo o manga ulama tano a giyangkai a katontot sa ilmo na jihad fi sabilillah.